Kamis 22 Januari 2026. Sebuah lamboat dengan rute Desa Babang menuju Desa Pigaraja Kabupaten Halmahera Selatan dilaporkan tenggelam akibat dihantam gelombang besar tepat di depan Desa Bibina, Kecamatan Bacan Timur Tengah. Berdasarkan laporan yang diterima, unit siaga SAR Halsel dari Kepala Desa Bibina sekitar 14,0 WIB Lombot berangkat dari Pelabuhan Babang tujuan Desa Pigaraja. Namun dalam perjalanan di perairan Desa Bibina Lombot menghadapi cuaca buruk berupa angin kencang dan gelombang tinggi, mengakibatkan Lombot terbalik.